Ұйыл бүлі ұлығын електерігер бастық ос қоларылы өте сүз бейін сыла білетінер. Ұлысқа бастық ос қола тұрбы сірігер өдебінің білені тұрордылар. Орта бүлі ұлығын бастықы ос қолата тағығыр нәйлеген сірігер, оңқой көлігер түгінші ағы сүз 6-17 сыллаққа ағылылан үлетін сағыла өтті. Олонна отчатағы орта бүлі бары нәйлектеріттен олыттар кәлін өрінілдері. Улус колобата каптиен колобан улахан прогрессивне идеях сана лакхи бо сахаджону нюрахтенге оглору нюрахтенге болгам татун уран бүлүү коротиге кирген ачтагы бүлүү окуруган салаттын тан улахандык турушсан бастакы оскула бине хилектеттен бастакы оскула бият үнчагы сүйс алтын хатта аллаха бу турун мисте битигер он хой көйлө диен үчлөр аттыларынын дилинне озер диенге арылган тур. Начальне училище агаяк сыл үлелем баран коржан диен терге тухунан же онна пансионат тутулган тыгынча ага сүз 97 сыллакка дири үлелир. Тыгынча 919 сыллакка бу баланнах диен аласка хобуджига бай кихиджетигер каттан арылар. Онтон бу местеттен тыгынча 900 сыллакка Сәрі ғайынына әйті ұшқыла бұд бүдің сүйті ғағанна күбәйі Аласқа көхір. Білген ол күбәйі Аласқа тағыр бүхілдіге тұрар. Бұйыл маңнайғыз қолатарелі біте сүйіз бүйған сылын толды. Бұ чәрчетінен тағығырдар оңқой көлігер, бастықыз қолы тұрбұд сірігер өйдібінің бәле тұттаран тұрордылар. Бұ стелінің тұрырар тұғынан бейге үйкі лағаттан ағаламыд үліләті біт. Оқыл бұдың бәбіт нәрек бітер, жағастан бітін, комиссиятерден сөбілі әміт. Бұ тұрбұд истерическ комиссията бізәтеніне білетін еқтақтен. Бұ стелінің бұ администрация бәбіт үбіләміт. Югусқа керек тайым компания сақасы. Кәлін орты бүлі оғылыра қампа нәйелегер кейінденен өйренер болбұттыра. Осқола статуға қампаға көхін, бұйыл сәтіннегі босқола сөз бүйін сыллағы үбілуін білетеға. Анна Василева, Никенди Колесов, Саха телевидениета, Бүлі Луға.